ministères comme dans les autres départements, la politique... Et pen arbe devel e département choual ez eo ket nurziet politikerez ar stourm a ene bar feulsterioù gret d'ar mechet en ur gomission départementel renet gant ar prefet. A drugarez d'ar gomission ze e c'hell er aouz apprenttaj Ukrain hag oberiantizioù vari ramzer. Kalz a draoù a vez aouzet e pen arbe de kenver ar mechet ar c'houzan feulsterioù. Da skouer belake de plas pel gomzerioù danger braz, pe c'hoaz sinadur ur gonvention arret dorn evit ar c'houzan vidi a zougen klem e komisserdi pe en ar cherdi. Ouz pen an oberiantizioù-mañ e klask ar aouz astummadurioù evit an dud a vicher pe an dud a youlvad. Irio eo bet aouzet ur c'holok e skaer gant ar strollad komunioù Kemperle hag ar gevredigez labrikotier e bro Kemperle. Ar pal a oa lakaat war vel ar pezh a zamad en dro dija war an dachen er vro. A bouez eo ivez stuma an dud a vicher war ar fed ez eus kalz a vugale o c'houzan war fusterioù priedel. A ba l'amour d'an nol el fenouze, on eus pedet ar psychologour e Sonia Tabak. On sait aujourd'hui que les viols... Ana vezet eo irio an deiz ar fed e c'hell ar vugale ar c'houzan feulsterioù priedel kaout kudennoù emzalc'h pe kudennoù deski er skol. Tost da za wigen dregan eus ar vugaleze a c'hell kaout roud ou goude un trauma a diesterioù braz liamet gant ar skol a givez diesterioù liamet gant ar c'housk, gwaluvreoù pe emzalc'hioù techout kuit. Ar symptomouze zo liam e divez gant kudennoù a den da liammoù affektivel hag a zo a bouez evit an darem predou sokial pe an darem predou karantezus. Da eul evez de savet bugale hag o deus an evelep douare hag ur priet feuls, pe an evelep douare hag ur vaouez o c'houzan. Irio e c'hell er kant daouni den hag a zo bet feuls gant ur vaouez, men e c'hell er ket en ober evit feulsterioù liamet gant ar vugale, nemet e vefe feulsterioù eeun. Neuze e c'heller la vare de chom un tamm ent d'ober c'hoaz war an dachenman, zoken ma veke meret muior mui e kont ar symptomou hag e fedou ar feulster war ar vugale. La violence sur les enfants. Au sein de Kemperle Communauté. E kreizi kreiz trollad komunioù Kemperle e chikouron ma baoe blovezhioù ar gevredigez labrikotier, a zo ur gevredigez karget da oarezi ar mechet ar c'houzan feulsterioù diabarz ur famil hag ar vugale. Evit en ober, on eus ur gonvention ken verzerel, a baoe un nebet blovezhioù hag a drugarez da ze e c'hell an oberiantizioù padot. A drugarez d'ar gevredigez e c'hell ar mechet hag ar vugale, ten a gounit de servichioù evel a c'heizennoù dudi ael e saj da skouer, peder diouto on eus e brouioù komunioù Kemperle. Gelout ara ar vugale don evit netra pa vez o mammou o c'houl en chikour gant juristet, gendarmet pe gant an ospital. Gelout a reom de gemer bugale ya wongtre a drugarez d'ur rouet ad magerezet, pa vez o mammou o c'hober war dro o kudennoù melestradurel, pe po deus izom diskuizat. C'est un premier temps fort ce colloque. Ur prantad kreñv a pouezus eo bet ar c'holok. Ar menoz eo mont war zu an ober a laka de plas boazioù mat, a givez aouz a ur protokol evit an departament da skouer. Ar strollad a labour war ar vugale a vo lake de plas dizal. A bavek komzet eus ar feulsterioù gret d'ar mechet ez eo redad la varet niveroù pel gomz a val. A rabat kaout gervel an dud a vicher, a mont e ar empret gant ar rouedad. Kavet e vez ur baperen bruderez gret gant an departement a gini gant nol aouz a durioù a c'hell er kavout e pen arbe.